ម្រានពោដល់ញោមប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាដែលកំពុងតែចូលរួមមើលនៅក្នុងពេលនេះក្នុងពេលថ្ងៃនេះអាត្មាទំនេរចង់និយាយអំពីគតិមួយរបស់ខ្មែរយើងដែលបានលើកឡើងថាម៉េចគេថាកុំស្លាប់ដោយតែពោះរួចដោយកង្កែបក្នុងពេលហ្នឹងមានសេចក្តីបង្កប់របស់គេដែលគេចង់និយាយមានប្រយោជន៍យ៉ាងដែរតែបើបានពិចារណាដល់ពាក្យហ្នឹងទៅឃើញថាមានន័យខ្លឹមសារណា គេមិននិយាយអត់ប្រយោជន៍ទេខ្ញុំសាក់មើលពីនិតមើលកតិរបស់សត្វពស់ខ្ញុំគេថាកុំឲ្យស្លាប់ដោយពស់ធម្មតាសត្វពស់ខ្ញុំដូចពស់ថ្លាន់អញ្ចឹងដំណើរនៃសត្វពស់ហ្នឹងគឺថាជីវិតរបស់វាផ្ដោតសំខាន់លើការស៊ីឲ្យតែវាបានស៊ីហើយគឺអស់កិច្ចដែលត្រូវធ្វើជីវិតអ្នកខ្លះរស់នៅសពថ្ងៃអញ្ចឹងខ្ញុំខ្ញុំមើលសត្វពស់ដោយពស់ថ្លាន់ហ្នឹងប្រសិនបើវាវាទៅវាបានទៅលេប ឆ្លុះទៅលេបកដានទៅលេបសត្វមរឹកណាមួយវាធ្វើការដេករហូតដល់អាហាររបស់វានឹងឲ្យលួយវាអត់ចេញទៅធ្វើកាយទៀតទេវាអត់មានធ្វើអីក្រៅអំពីការលេបចំណីរបស់វាហើយដេកដេករហូតដល់រងចាំសត្វនៅក្នុងពោះវានឹងឲ្យលួយទៅលំមមកធូរស្រាលពោះវាទៅទៀតហើយផ្ដាមទៅរកចំណីទៀតណាបើកភ្នែកឡើងគឺទៅរកទៀតរករកឲ្យតែបានមួយមកលំមមលេបហ្នឹងទៅចិញ្ចឹមជីវិតបានមួយអាទិត្យឬកន្លះខែអញ្ចឹង ដេករហូតក្នុងមួយទឹករឹកកន្លះខែហ្នឹងសត្វហ្នឹងដល់ពេលវេលាអាហាររបស់វានឹងលីអស់ទៅវាចាប់ផ្ដើមវាទៅរកចំណីទៀតគេថាអ្នកខ្លះរស់នៅស្លាប់ដោយតែពោះខ្ញុំអាសត្វពោះហ្នឹងរស់នៅដោយតណ្ហាពេលដែលវាងាប់ហ្នឹងភាគច្រើនពោះងាប់ដោយសាររឿងលេបចំណីហ្នឹងថាវាលេបអត់ប្រមាណប្រាណទេជួនកាលខ្លួនវាតូចវាចាប់បានចំណីធំវាប្រឹងលេបទាំងធំហ្នឹងហាមាត់រហូតដល់អាយះមាត់របស់ខ្លួនហ្នឹង លេបចំណីនឹងចូលទៅបានក៏គង់តែងាប់ក្នុងពោះនោះទៀតតែលួយស្អុយនៅក្នុងនឹងជួនកាលក្នុងគណៈលេបនឹងងាប់តែម្ដងខ្ញុំអាសត្វពោះហ្នឹងហើយដំណើរនៃការរស់របស់ពោះហ្នឹងគឺធ្ងន់នឹងរឿងស៊ីហ្នឹងហើយងាប់ក៏ព្រោះតែរឿងស៊ីដែរជីវិតផ្ដាល់ទៅដើម្បីការស៊ីផ្ដោតសំខាន់ទៅលើការស៊ីហើយដល់ពេលងាប់ក៏ព្រោះតែរឿងការស៊ីហ្នឹងហើយយ៉ាងគេថាកុំរស់ដូចពោះហើយកុំស្លាប់ដូចពោះ ហើយរស់ដោយកែមនុស្សពួកខ្លះខ្ញុំគិតមើលនៅក្នុងសង្គមយើងសពថ្ងៃនេះគាត់រៀនសិក្សាផ្លូវលោកមានសមត្ថភាពប្រហាំងបច្ចេកទេសជាដុកទ័រជាសាស្ត្រាចារ្យជាមន្ត្រីរាជការអ្នកធ្វើការធំណាគេថាអ្នករបីល្បាញក្នុងសង្គមអាត្មាមិននិយាយគ្រប់គ្នាទេតែដល់ពេលមើលជីវិតរបស់គាត់គាត់ផ្ទេរជីវិតគាត់តាំងពីតូចរហូតដល់ធំហ្នឹងទិសដៅចុងក្រោយនៃជីវិតរបស់គាត់គឺថាត្រឹមតែបានតែមួយស៊ីមួយចុកហើយ មានលុយច្រើនមានឡានជិះមានប្រពន្ធមានកូនដើរហឺហាគេទៅណាមកទៅណាមកណាគេទទួលស្គាល់មានគេហែហោមជំនួយអីចឹងណាវាអត់រកឃើញតម្លៃនៃជីវិតសោះជីវិតនឹងរស់នៅវាអត់ឃើញអីខុសពីសត្វផងខ្ញុំសាក់ស្ទងស្ទាបមើលសត្វនឹងមនុស្សខុសគ្នាត្រង់ណាមនុស្សមានធម៌បីជាប្រក្តីរបស់មនុស្សណាទី1មនុស្សមានការដេក សត្វក៏មានការដេកដែរសត្វណាក៏ដេកមនុស្សក៏ដេកដែរស្មើគ្នានេះទី1ស្មើគ្នាណាទី2មនុស្សមានការស្វែងរកចំណីសត្វក៏វាចេះស្វែងរកចំណីដែរយើងទៅធ្វើការរងស៊ីចំជីវិតសត្វវាអត់មានចេះធ្វើការដូចយើងប៉ុន្តែវារកចំណីដែរតែវាចាប់សត្វដូចតែគ្នានោះស្មើគ្នាដែរមកណាស្មើពីដេកក៏ដូចគ្នាចេញស្វែងរកចំណីក៏ដូចគ្នាហើយការស្វែងរកចំណីរបស់សត្វអត់មានក្តៅក្រហាយដល់ជន់ដីណាឬពួកមរឹកហ្នឹងស៊ីស្មើស៊ីអីចឹង មិនឈើឬឈើគេក៏បត់ចោលប៉ះសិនបាច់ជាសត្វសាហាវសត្វអីហ្នឹងបដាច់ជីវិតគេក៏វាសម្រាប់ម្ដងមួយសម្រាប់ម្ដងពីរហើយស៊ីចាំតែកាពះទៅតែប៉ុណ្ណោះជួនកាស៊ីរបស់សល់ទីអីពីគេផងចំណែកការស្វែងរកចំណៃរបស់មនុស្សខ្ញុំខ្ញុំក៏គិតមើលព្រោះហេតុតែមិនស៊ីមួយចានចូលពោះក៏អើស្លៀកម្ដងមួយឈុតណាស់ដែលស្លៀកពីរឈុតថាហ្នឹងខ្លួនវាទៀមទាតែមួយឈុតទេមកលមកបាំងខ្យល់បាំងភ្លៀងបាន បាំងគេបាំងខ្មាស់របស់ខ្លួនកុំឲ្យកើតអីយានខ្មាស់មកចប់ហើយវាមិនដែរពាក់ម្ដងពីរឈុតទេវាមិនដែរទៀមទាទេពាក់ពីរឈុតគេថាឈួតទៅទៀតទឹកផឹកម្ដងបួនលីត្រក្នុងមួយថ្ងៃយ៉ាងច្រើនបីលីត្របួនលីត្រហើយលេបម្ដងមួយគ្រឿងមួយកែវតម្រូវការរបស់រាងកាយនឹងវាតែប៉ុណ្ណឹងហើយញោមគិតមើលអ្នកខ្លះចេញស្វែងរកចំណីនៅក្នុងសង្គមស្វែងរកបុកលបងគាត់អូយក្តៅក្រហាយគេ យកទឹកយកដីគេហ្នឹងអ្នករកស៊ីខាងមុខមាត់ធំដុំហ្នឹងណាពួកអ្នករកស៊ីពួកកលួយ
Vậy bố ta cổ xa gọt khỉa gọt bị bay nẹ nóng thay kì cả đau hoài mà sọc nóng. Rốt chào bà tê rốt chào sọc chào con chào chào. Bố ta bà dùng dây khỉa đầy xa đầy xa ta cổ gọt đầy xa ta cổ xa gọt mà khỉa mà vô khỉa gọt bay bồn nẹ nóng. Mà chùm này chôn đất tây bình kì bố ta bà khỉa rộp rồi cổ xa. Hay là xoa tự đau đầy khó mà thơi kì bố ta bà khỉa cả đau cả hai dàng nông bàn ấy mà vĩnh thả bàn tâm tâm bà xí nữa. Càng nghe cái đầy xa rộp tới xa rộp mất cứ đám bay bay xì nổi. Thì bái miền cả ai sẽ bị bẹp, miền làm chi, miền lôi trái ra bằng năng này. À đi thơ đôi toàn hà để tiết. Dường chặt chạy đôi toàn hà bọc luôn này. Bởi tam bật tức đầm rơi ca riêng cái. Việc tìm tiệm chứ đó nhóm khăn ông bật ngay. Đã bây giờ cho đồ đằng hà ông chênh chôn của mọi vị đách nhóm. Riêng cái nó vì tìm tiệm bài hay gì mà chan bằng năng. Thèm bà lai, thèm sạch anh tích tuôi. Ở đằng sạch của ai rùa bán này. Thèm tận tự. Hãy subscribe cho kênh Ven.Rim Chanra để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ven.Rim Chanra để dân trâu nôm châu là bây trình châm cái nó kha thả hà rãng trai thả nôm châu là vậy đây bằng cô tay bằng ao châu nôm châu kha thả hà nó thôi mà chết bắn chặt chay mà thả phải chìa mà chá nó thả đập nốt hay cả ai nó phải chìa mà cả play nó anh nó mới thằng ấy nó tì bọ tì băng là bây cả mọi cái nó bị trôm lương phê nhưng cả mọi ta mặc cho mà phê bò trai thấp bằng ta con nhôm xạ cất mơ ca xoay đâu chùm này bò mà đủ nó ca xoay đâu chùm này bò sạt thì mỗi miền sập hết mà nên trong thả sát có phai đâu chấm nấy dân có phai đâu chấm nấy ao vây đại vị ao vây đại phai chiến năng tới tiến đấy sát phai đâu chấm nấy mà ban cả đại cả hai đôi chân nó tới đấy nè sát á viêm ban sang tục tục thống thì vì si ta mà gặp pe mà gặp pe mà lê viết về tự bạt rồi sau bây ta buộc rồi ta là bom chạm bán vì chụp đầu tiên rồi viêm này lê mà nó bay buôn này vì lê ta môi để lê ta môi bị đít nhau là buộc thằn vì chạm còn đo chạm mòn này nhang ban môi bị đê rồi to ta hà bỏ viên là lỗi bàn viên chạm đam từ gì đó. Trong này mà nó ở đây nha mà, xì châu hỏi nó là tục tiệt. Nó là cọp tục, nó là khlèng, nó là xây nà bó quạt, nó là tờ nia kia, nó là ấy thế nó. Ôi, mình thòm bà đà đây nhóm, toàn hà chặt chạy mà nó quyết tờ nia nè. Nó khơi nó bê khá lá nhóm. Cà phị đàm lá thma bằng toàn bàn thì vô thòn chẳng nè. Còn miền gầm đất đi kê đi ảy nhóm. Miền lùi, miền lan ấy nơi gó nó. Chọn bàn ấy sẽ bay hư hai chẳng. Và nó đo mà bê xâm ngay nó sẽ bay chất. Nó khơi thả cam mà xếp cục nóng thoa vì nơi bỏ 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 cha mẹn. Tạm bật tức thông mà chết bằng ca rụp anh máu nằm bay ta bằng năng thả. Nằm bay tiêm tia là bọc lừa lộn tầm tinh tôi vậy nằm bay châm riêng cái nè. À tròn thành châm riêng cái hay nằm bay ấy toàn dây tiệt. Dây thả riêng cái vì tiêm tia bỏ má nóng. Bà xa bất bàn anh nhà rụi ai bỏ bỏ. Ta thả cốt anh ở nhà đời này ai nóng tăng bị bùa hay đa bận bạt. Bà ấy bà này máu. Châm dịp bật đời ca bận bạt. Bà xa bất bàn sô hai này ai pro đâm bay pram chạy địa thoa thực phần năng ta tha cột vô tha thơ ban hai pram chạy địa thoa năng ai pram ban hai ở tâm miền riêng cài phần năng ăn miền ấy lơ vì năng ấy hai cùng ở khoa vì năng này phần sam pro sẩm đai tam thom chiết mong chặt chay xa vẹo bỏ phong ở pram tam thom chiết mong thom chiết tiêm tia tập phần năng tê ta tha cột vô chỉ ban hai này ai luôn ở tam thom chiết năng tê đâm bay ấy đâu bây giờ nó khơi nhôm khoa cột miền bán nhung phần sam chỉ cột rau xì sợi chật mặt ấy thế nhưng ta xa bài tha bộ có hoa nẹ chiều chia nẹ bà xóp nẹ bân mà cài râu lôi râu cạ dân ta xa con thằng này nông cho văn đồ bê tư thầm lần khơi nhôm khá có đọc gì kênh bụng anh kê bộ còn lùi đi sọc dưỡng ôi cái đời cả hai kia cái đời hai ấy hai xe mang ta con rút nơi sọc nhóm sau bây ta cài con thọ để xa bay tất chân anh chân anh bà con đấy bàn tay sọc gặp hiệp lời chất ăn miếng thì lúc bán này nhóm nẹ râu xì tôi chờ đất á. Mà đang thả nhôm nào rồi xì tôi chờ đặt lá nhôm miên sưu không luôn thế. Chỉ phải xe nó không bật tê nào để kê tựa ca phát đồ kê tựa ca phát đồ rùm lùm bây giang phóng vã chất mến thịnh nào. Chỉ thằng cùi cất ngay nào mùi đo lên anh á để trời kê chìm đẹp chì chứ. Lùi cả đá anh khó mở râu ngó tèm vào mán của mình tiêm một tọa đây ngay nào mùi kì không rụp ẩu vô tụi bình. Rồi ả rương nâng phóng, rồi ả rương sát trời nó kì biệt biên phóng. Vì ăn miên sọc hợp hiếp lời chất nhôm. À sọc hợp hiếp mà nó hủy miên bỉ á mùi sọc hợp hiếp lời cài này. Sì cực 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 thiệt lo miền bê tùm nê làm hỏi cài miền thân nam chìa bà rốt hà sọc phép lời cài bà nà sọc phép lời chất ní vẹt tẹo tàu đường cam và vật thô đấy nhóm ạ xong bây miền xì miền chai và bà nà cả đời
វាអត់វាមានក្តីសុខប្រហែលត្រឹមសីចាយយ៉ាងណាខ្ញុំទៅសាកសួរសភាពពួកអ្នកមាននឹងទ្របទាំងឡាយមើលតិចថាសុខទៅចុះអត់ទេខ្ញុំក្តៅកាហាយមួមម៉ៅចំពាក់ចំពិនផ្លូវចិត្តភ័យព្រួយកង្វល់ខ្លាចបានរបស់នឹងហើយបាត់ទៅវិញព្រួយចង់បានរបស់ដែលមិនទាន់បានមកទៀតអូមិនធម្មតាទេខ្ញុំមិនស្រួលទេដល់ពេលនឹកឃើញអញ្ចឹងនឹកឃើញ ខ្លួនឯងបានប្រសិទ្ធគប់ធัวព្រះអង្គខ្ញុំនឹកឃើញសុបាយចិត្តនឹកឃើញថាអូយជីវិតអញដើរនៅផ្លូវនេះស្រាលស្រួលតាមពិតទៅធម្មជាតិលើលោកនោះវាទៀមទាតែប៉ុណ្ណឹងហើយប្រសាមពុទ្ធទេសាសនានៃអញផ្អងអនុញ្ញាតបោះឲ្យសមនឹងធម្មជាតិនឹងមកស្រួលខ្ញុំរស់នៅដូចថាវាស្រស់ថ្លាដូចមិនក្តៅកាហាយស្អីហើយរស់បានដូចគេដែរឯងណាអាយុវែងជាងអ្នកមានផងខ្ញុំអ្នកមានខ្លះអាយុមិនវែងទេខ្ញុំអ្ហ៎ខ្ញុំក្តៅកាហា
ແລະກະຫາຍແຕ່ສໍາລັບໂດຍປູ່ແນ່ບໍໂດຍອາຕມາຍຈັ່ງອັດມີອີ່ຕຶກດາກະຫາຍຄືມີອີ່ຕຶກຮູງຫາຍມັນອັດມີເມນຕະເປນສັກສາທໍສໍາດາຍທໍບັນຍົນທໍອະບຸລົມຈິດທໍາມະດາຈັ່ງເຕີບາຄົນມີຕະມາຕະພຽບກໍຊ່ວຍບຍົນເກເດເພິ່ນອັດມີອໄວມື້ຕຶກກາເປຍຖ້າອໍໄດ້ຕິດບັດຕະໄວໃຫ້ຕຶກຮຽບຈອມອະບາຍກອລຕົກຕຽມຍິມົນນີ້ອັດນະຊີວິດຮູ້ນະຕາມຕໍ່ມະຊິດໄດ້ເວ
ai sôi nè miền trop kia sầm nang cái miền lôi cạ cái miền ấy miền ấy ngất khơi thằng vị cua chân này nữa là về bảo to lấy miền ấy cua chân này nhung nó khơi đôi chút thu trung sầm nang bảo ai nhá thằng này nhôm sạ cất mơ sắt của tranh phai rau chấm nấy mà nô của phai rau chấm này hoàn toàn khó khế nữa tôi bảo với nhá ca phai rau chấm nấy đó bao mà nô sang tục sang tô đôi chân ở tây lắng à nò mông được tô lắng à sắt mình giống cái sạt á bà sạt bộ mà rất vì xì smile ót miệng biên biên chỉ vật là nà tế smile pray smile đã bị đọc chào miệng nà hôn hai thế bà sân chỉ sạt nông chỉ sạt là hai vì xì chỉ vật kế có vì xì mà đong môi mà đong phí nữa hai toa ta hai bọc viên lối nữa địch bố chứ bạn về tới tiết bà hai bọc viên mà lối về tới nà thế là sạt bố nữa bởi vì xì chạy thấy chẳng ai cho ăn cà co với có viên thấy đây là bố nữa vì lên từ hai bọc viên lối hay bị clean đấy bạn về đầu tiên trong cận mới ở bên mình khai đai nó về chứ chấm này mà nó hot bán đấy nè rau tục nó kleang tục tân đi kia tục bột tục tục ấy nào bà con u hồi giờ là hỏi toàn hà với chơi chọp chơi hỏi nè nó miền rục miền riêng này nhóm tì na đây để miền chấm rớt bờ sân tì nông miền sạt than miền tí nè anh nông vị ai bệnh bàn bàn thò mà chuyện này toàn hà nó chỉ thò mà chuyện của màu chỗ tại ở miền tì tục tiền đập với nhau chơi chọp chơi hỏi thì nhóm ao sập mặt lơ phai đây nó cũng chọp đây nơi không sao mai mũi bờ sam bột dây bờ rừng bò ong cà pì tây đại chuyện ทางตถาคตนั้นทรอบมีการปรารถนาจารย์ปีมูลการจิตสดาจักรพรรดิชมพูบาทสังขะรวมในเลือกแผ่นใดนั้นโยมสบารบอสดาจักรพรรดิชมพูทวีตังโมลคือกรองกากุกรองบกกดอ่ะได้ในกดการกลับนั้นคือตัวลงมหาสมบทางเลือกประมาณโยยทางกราวประมาณโยยคือทางเลือกพบลงคือกดของมหาอำนาจไอ้รัฐอำนาจบกกดวันเตะได้เนี่ยก็ไอ้เคลมีประบาลเนี่ยเอาในเมืองยังเตะประดาตำเลเอาไอ้บรรดาให้ก็มันจะไอ้มันจอนนะโยม còn trong tới nọ từ than tài vật tăng nọ tế bà đa nằm tới nọ từ đầm này rất bao con chỉ bà thôi chuẩn từ đó nông tin nói cả ca chân này thì mua bà ân tiền chọn bàn sẵn bắt bà ân bà ân còn khơi đại trạng của bọn nâng tới nữa bà anh trai cho ai nhưng mà ai bẹ cả đà bà ông này cực đâu nâng ấy em đâu rồi nó bàn bẹ cả đá trong vô tầng sống mình cầm đất trong dầm lạp ân nâng vô tầng ông đã bê bà hai tòn hà nâng ấy rất âm nay bọc luôn nó tới thật lẽ cho đầm này bọn vì thôi áo có xó cho anh bình thật lẽ mà sẽ lẽ tệ nâng đầy mình bạn hỏi cái bạn đang khôn tháo đường ca bạch thanh này ở chợ bạch hỏi thế thò mày chuyện ở miền rụng miền riêng quá nè ở miền tây bình phong nhóm xã cất mờ mà hà sầm bót nó sầm bay về thông pân nong ở đâu có công miền vật thổ tầm đạo ở bình bàn này được tật gì tật bình hà sầm bót tua sầm bót về tầm hôm thông ở đâu ao tật tây nam miền tây tục miền đồng vò bật bạc con đang tầm miền đồng bò tầm đạo ở bình bàn riêng tua toàn hà bò mà nói vì nơi không khôn nè miền rụng miền riêng phong lại đại chế bình nào với ở quá nè ở chế bình thế nhưng bạn nhom cùng chung ngao thái đấy bạn phụ niệm miền viêm scom scom thả thon với ở miền tì tục bảo vì miền tì tục vì công bệnh như ngày nào bởi vì hiền mà đòi dưỡng này có màu trâu và màu trâu màu chứ đặc biệt vì bệnh vì chụp dầu nhưng vì hiền mà dơ vừa nhỉ bạn là đường tua toàn há với miền tì tục ngày nào vì ở đặc biệt giống viêm chom hao thì nhưng công từng vô thái phụ niệm miền trọp ơi phụ niệm đầu xì phụ niệm lùi ai cổng dầu tiệt ấy tội kê khạc phong ấy miền tây nhom nên mình ai bằng quạp toàn há bọc luôn ai bán thì à tua toàn hà viện miền tì tự miền tì tục đọc về giống tràn từ lũng bạ miền tên
À lấy nhóm sạ pin đất mở. Rồi viên mà nô hay năng sạ để chàn. Thầm anh dây bởi rừng bùa nóng tí này. Để chàn nóng tí này dây rừng bùa. Bùa hay năng mở nô. Tì mối đệ được nè. Bùa có đệ. Sạ để chàn có đệ mà nô có đệ đấy. Sạ nè đấy. Sạ nè. Không nè tờ rụp cái. Một mọt ấy đầy chơi. Không nè xử lý bẻ. Thầy bàn tay sạ nè đầy thoát năng ạ. Thoa tì bì đầy sạ nè cứ xoay rô chùm này. Vì có xoay rô chùm này. Bà sân là sao chả đất mà ấy thế nó còn là lòng bạc cai, lòng bạc pran hôn ai nhưng bắt tôi chả đất. Ôi chỉ bị cái đau cả hai kì. Sma khá nếp đầy thoa tí bí kì xoay râu chùm này. Sma khá nếp đầy thoa tí bí kì xếp mệt thôn. Sát về miền nhì, miền chmôl bà viê, về rô mẹ khá nếp bằng cát con, bằng cát chào bà viê. Bông bạch hay viê tới chào, bông bạch hay viê tới chào được bố được ấy nhắn. Chùm này mà nó quên chắc này nhóm ạ. Bần tòa một PC hay đê cháy miền ấy thơ thơ. Cảm ơn bị rương râu xoay râu bà mở cho m bởi thân chỉ sáng hà bật tới viêm ấy còn rõ ràng trong dịp vật bởi vì ọt sáng hà tiết bởi mơ từ sáng nên nâng xa con kê nẹ thay thân nô miền lùi miền cạ xóm cô đây với con bà đây chụp này đang có khu vô đây bởi anh dông màu tới ảnh châm ảnh ban bằng bẹp mà đồ mới đẹp mên sáng hà đi xâm lăng râu tì bằng xâm lăng râu tì bằng chỉ cả đọt đồ nó bê bởi sáng mơ tới bởi vĩnh còn này riêng sáng hà đây rụp của con chọc bàn rụp một mọt thông đồng đây mình khăn nông mình ấy dân tư bạc khai của cháu và anh dâu màu tư mình làm chi mình tì bằng ấy đó chậm ảnh ban sao ta khóa khá riêng khuôn đi toàn hạn đặc mục riêng khuôn là dâu khăn nông khăn tư mình mình dì sàn hà tư tiết sàn bà dì sàn hà tư còn thà đình cọ cà đau trong dì vất đấy nhúng bà sàn bà dì vất dì tục bần bồn nông bày thì lì tư của mẹ rõm thọ cọ cà đau đây bồn miên bồ cô dì tì sàn lành mà nẹ năng sàn lành khởi thanh niên nó xong rồi mình mập cao lại bong bọc luôn trong đó đầy soi niêng giờ màu đang châm tụt đôi côn chẳng trả lá nhảy và là vì miền thua môi thắt đôi chỉ côn lộ bọc luôn kho quai hùng hành cần bị sọc tụt bọc niêng niêng cũng cần bị vào đây cần bị nếu hay cái dầu niệt tử và sân bạt tơ nông phơi nông của công miền cái đây sọc la bọc sọc thay sầm lăng riêng được luôn đó đòi trả nước nông phô mà thắm mấy mấy đập buôn đập pram chuyện cá tới pro hội dụng một hơi sợi dụng đập một mối ca mùi khné bầu bầu là thắm thà bà ายุปูนะทำไมบุญประจำชั้นนำกาหายชโลคเนียงเรื่องใบเกาะนะโยมชโลคเนียงเรื่องใบเกาะสีใบเกาะตาดาวคนนี้จบคนคนไม่เป็นเจ้ากระสีไอกาสไลน์เนี่ยปูนอะไรน้องดารวมได้จบคนนี้ตื้อแต่ได้ตาอะไรยังตื้อกาตื้อนี่ก็เหมือนสลังมือคนนี้ปลอกน้องมีนลานจีใส่นั่งมีนมาโตมีนลอยยังตื้อหยกคนนี้ตื้อแต่เปียตัวตอนหาต้องวิ่งเบียนการเลยนายมารอมากาได้เหมือนเบนทาเวียเวียดัดตอนหาได้จังใจถัดดอลกำรัดบอกเวมุ้ยไปเตยใบตื้นอยู่ตอนหาดอลกำรัดบอกเวมุ้ยไปเตยใบตื้นยังเยอะคนนี้แต่บงเวียเอาไว้ได้แต่แผลยังจะตีนิยมบอมรู้ฮะเอาไว้น่าคือแผลยังจะตีนิยมอ่ะประเดี๋ยวปนแต่บงไปแผลนะยังวิจิตรนิยมอ่ะสัตว์ละมุนคนนี้ปนเอาไปดอลกำรัดมุ้ยไปเตยแทะใจเนี่ยไปเตยรอบเซนเดียร์ยังเงี้ยก็บอดคนนี้นะใบคนนี้เงี้ยปุ่มเบนจีสักใดสนาห์อยู่บางจีสักใดสนาห์มั้งอยู่ปนดอลในกระใดตกก็ปนใดระดับสลายบ้านเราพนาสลายใส่บ้านขนมในตาจีสนาฮาเหม็นบ้านปปุ่นเราก็ได้ตุ๊กเราตาสลายมองปุ๊กก็ได้สนาฮาวิเลลอมได้การนัดยมได้สนาฮาเปิดนะวิเลลอมได้การนัดเราไปปปุ่นเราตาการตุ๊กยมออกเม็ดไอตรปราชญ์ปปุ่นเนี่ยเราตานัดไทม์เราตาสลายไทม์แต่บ่งยกเนียนนั่งจองปปุ่นเราก็ได้สกาวจองจีมันลบเอาเนียนจีเราขนมสำนักล้วนเราไปปนบอกล้วนเราซีมันบานจมงือชื่อกัดยังนะฝากขาดลุยกันคนไอ้รัตนัดมองรัตสลายอยู่ปนอยู่ประเดี๋ยวไปได้ปปนการตกรัตสลายอยู่ปนให้เบอร์ปปนสลายประเดี๋ยวไปได้ประเดี๋ยวชื่อประเดี๋ยวเราซีมันบานได้ยังนะเมียนปัญหาตัวโคลนปัญหากรัวซาบอกคางประเดี๋ยวรัตนัดประเดี๋ยวอนุบาลจีสเดย์นะฮะอยู่หอยแบบนุ่งอ่ะสัตว์ละมุดเนี้ยนะไปได้กรัวซาฝากขาดตั้งซองคางรัตสลายเหนียบดอยปันสอบไงอัดตามพิซาเปรียบองทำไมสตรีเมืองงี้ประเดี๋ยวได้ชื่อจราอันประเดี๋ยวได้เมียนจำในตัดจะไตรไตเมืองงี้ปะใดปะใดชื่อเป้เมืองงี้ปะใดปะใดเมียนจำในไตกับเมืองงี้ปะใดปะใดขมิ้นเชียงกับเมืองงี้ปะใดปะใดเราลอยโจบานไตกับเมืองงี้ปะใดจังแม่นอ๊อดยุ่งเพี้ยจะได้ป้องในยีติตามกันเลยบอสัตแต่เบอร์สันจีสนาฮาแม่นปะใดออนเชียงรัตตสลายปะใดไอ้ปลุยโย่เมาจองจองปะดอกได้สกอ้ายหน่อยอะไรบุปะใดหยับเยินเชียงมันรัตตสลายมันจังนายโยมทัศนาฮาเพลิงจะบ่าวอาธรรมบรรเจริญสนาฮาหนึ่งเตเต้จองใจท่ามนุษย์วิ่งเคยเข้าไปสัตว์ได้ยังประสันประตังได้น้องทอใบนะตีมวยเด็กนี่ล้างโจรนโจสมบกมนุษย์โจพิทักษ์เด็ก
tí pí xoay rô chùm này, đôi khi đấy, đồ tí bay rôm rè, thò rô bò xa đầy bò, xa đề chán có biên dây chùm mô. Chẳng bật sân ba nhôm rô nơ miên tạ bay giang nâng nhúm. Vì toàn khơi nạc luôn ai khô bị sát đấy. Đám bay ai luôn khô bị sát nhúm, mà nô tòa tại phương đây lò, thơ bởi giói đôi chôn ở tầy. Miên tạ ca thơ bởi giói, miên tạ ca lẹ bong thơ bởi giói đôi chôn ở tầy đi. Tớp chỉ thò thơ ai sát nâng ai, thơ ai mô nô nâng ai khô bị sát đề chán. ประสันบารูนเนอร์ตรัมตามาคลุนไอ้ใบยางไปยังเมียนตะทอใบยางนั่งตอนเคยหอบไปสัตว์ได้ยงมั้ยยงจานาเหมือตรองหน้าได้เข้าไปสัตว์เวียตอนเคยเข้าพ้นอ่ะสมาร์เนี่ยตัดสัตว์ฮะตัวแต่ยงนั่งรกทอไว้บีเซ่หมดได้โจลคลุนไอ้พอดไปทอใบยังอ่ะการแล้วบองการช่วยโดยจนตะเต้นนะอนุบาลไอ้ท่าคงไปสัตว์แม่น้อยการรู้นั่งมันโดยสัตว์ดิจังอ่ะ ปีขมายยังกระทำไม่กลมรู้โดยปัวกลมสลับโดยปัวรู้โดยแก่ยงกันมือปัวมวยจีบบดบวชเวียนคือวิบวิบเตจีบบดบวชเวียนอะไรตามมาสิเตเป็นอะไรเวจับบ้านจำในมวยหอยวิบเดยรองจำจำในบวชเวียนเลยหอยคือวิบพอดปีอะจำในบวชเวียนอ๋อหอยเวียนตัวสไฟรองจำในเซนจิตอัดเมียนเคยคลำสายกลายเป็นยังไงมโนปุกลายยังยงกันเมื่อรู้ในบ้านหนุ่มในบ้านหมกบ้านหมดปัญนาปัญในได้เกยตำกอลเต้นะได้สัญญาวิบลาบอมมโนเกิดทานเนจเจเนตดังเนตปลายโลกมันดัดอนุมันดัด ดับในนี่ดับในนู้ยงเคยมือยงมือตื้อดาวบอกก่อนมือตรำแต่เหมือนยัยตรำแต่เหมือนซีน่ะตีหอยเดย์เดย์หอยเซมเมทอนตัวเบาประกลางไฟเราจำในตีดหอยสลับหัวโดปัดจีบันตั้งแต่เรื่องซีนั่งมองยงกันมือเมียนใดเดย์แกทำกลมสลับโดยกลมสลับโดยปัวปัวพงวิงงอปโดยซาแต่เรื่องเล็บจำในนู้ตื้อดาวกับโปรแต่เรื่องซีเราไปสละงอปก็โดยซาแต่เรื่องจำในนั่นมโนปัวคลาสสับไก่น้องสังคมไปยังยัง จังบานทาเบยโยมมันเราทอนาโมยเอาบีเซ่ดักโคลนอ้อยพอดปีทอใบยางมันเจยโยมรู้นะโดยตะปูยังสลับเตอร์ก็โดยตะปูยังสลับเตอร์สลับโดยตะปูยังการูนัยรู้ตะมัดสีงอบเตอร์ปลุกสลับจำในมโนปุกคลาหันจังโมยเตอร์ก็ทำแบบกรมรู้โดยแก่ยมโยมสั่งแก่เวียเจช่วยโคลนเวียเต้เวียเจกาเปียโคลนเวียเต้อาเจดำกอโคลนไอเต้ดังแต่ปีเมียนเรื่องก็แต่ปีสายจังมอง ไก่ไหมนะอดใจช่วยคนไอ้แต่มนุษย์ใจช่วยคนไอ้อดกับไหนดังแต่เอาใจช่วยดังแต่ไปหมวกก็ดังแต่ไปยุ่มมนุษย์ประเภทปุ๋นนั่งแกหาทารุณนั่งโดยโกนไงจังโกนไงจังบ่ายใจสี่ตึ๊กใจงูสายใจเหลี่ยมเก็บกระจกเก็บใบใบเก็บถนัดถนอมดังแต่เรื่องการตกยมเตียจังมองมนุษย์ปุ๋นคลาสสับไงรุ่นนั่งจังอดนั่งกับตาปากกันบอกคนจังคนไอ้จีบประเดี๋ยวเตรียมเงินกับตาปากกันจะมาปุ่นเตรียมจำมาเออรู้ยังการปีก่อน เตรียมจำเก่าเตรียมจำสัตว์เนี่ยกระตาปากกันในเตรียมโจรวมคานบ้านเรื่องสังคมเตียนปุ๋ยไปย้อยไปย้อยบอกสังคมพี่ชีไปย้อยบอกเยอะกรุ๊ปเนี่ยไปย้อยบอกเยอะนี่ไปไอทำแบนไปย้อยสังคมเตียนบ้านบ้าไปย้อยได้การเจนพี่สังคมยุ่งโดยเพลย์ทนอโดยสลาเรียนโดยไอ้นั่งจำลองคางรอดคางไอโจรเบาหนังสัตว์ไปย้อยบอกเยอะกรุ๊ปเนี่ยต่างอ๋อมนุษย์คลาดรุ่นนั้นกระตาไปไปย้อยบอกล้วนเต้กระตาเอาโจรวมควอลไฟเรื่องนโยบายควอลไฟเรื่องสังคมบอกล้ว
hay khuôn ai cũng miền ở cả nông ca pro tại bạt thoi giống là vì sóc tung ở khía ở đang cả tập ở cách nhung bị thang cả tập ở cách nhung cứ rương đại dương phơi khan còn bán nhung về men phơi rương dương chong rương mình chong này rương mà tập hết dương phơi đại mình đâu còn chết tận à bắt đầu rương mà hết tiết cứ thơi đại cả tập ở cách nhung ô thò thay nhung nó không khía nó không tiệt mồi miền khía đọp nẹn giống à vậy khá đại chi cả tập ở cách rương ca sầm áp tiệt mơ thai tiệt rộng sau rộng cọ đại chỗ đảo bộ chân năng bài dương rung khía nữa ca bảo cụ cả ai bộ cầm ra khăn ao ca thơ là bong bọt trong bình tia nông cái hai thằng rừng cái tập ở cạnh mày rừng tròn rừng mình tròn này nó nhầm tròn phơi đó là vậy nhầm xị bài hay nhầm tròn liền chan về khác nhầm tròn liền để về khác nhầm tròn nhầm đây là kề nó đây bàn tay về khác nhầm tròn bảo cầm ra bảo cụ bảo khăn ao nó bàn tay về khác nhầm tròn tia nhưng mà đây bàn tay về khác nhầm tròn thơ là bong về khác nhầm tròn thì bài nông chân năng nhầm xị đây bàn tay về khác nhầm tròn trên giờ đâu về khác nhầm tròn tử thấy nhầm rừng tẹt tông rừng tròn rừng mình tròn ót nhung ót tẹt tông rừng tròn ấy nhung tẹt tông thà rừng chia mặt bàn bị thà cả tập ở cách vì sao mà lấy ra là cách đấy tao tẹt phơi khăn bàn đúng không nhôm cao máu nhôm miên mày ở nhôm tròn châm cọ ban mình tròn châm cọ ban mấy đấy là ai men sát đấy mày ở tao tẹt châm trong mong mày đang nhôm tròn châm cọ ban mình tròn cọ ban ở đây cả nhà mày ở bị đá nó chia cả tập ở cách cả chỉ châm một pôn cứ chia cả tập ở cách đấy nhung giờ của pon mau khánh trong tròn châm có ban trong mình châm có ban trong mưa liêng có ban mình trong có ót có ban
con nhé, trong là vốn của bạn, mình là vốn của bạn, mẹ này. Không nên chỉ đã bằng cao kế, không nên chỉ đã vô kế, máu bây giờ ta bằng cách hỏi. Về mẹn bố rừng chọn này. Rừng sừng cung, cô chỉ rừng ta bằng cách mới đây nhé. Hồi dân mình tam đa, dân mình châu rùm. Nhưng chọn của bạn, mình chọn của bạn mẹ này nhé. Mẹn rừng chọn, rừng mình chọn này nè. Anh ấy chỉ rừng ta bằng cách chìm rùi, mong cái rừng chìa rùi. Về mẹn tệ tông rừng chọn thì. Chẳng bàn chỉ là na cho nam mình dây tháng cho mình châu chất cái rừng rừng cung rừng để vô bài nâng rừng bỏ kê thế mà thà bộ này ở school cái tập cạnh bọc luôn này nơi tiệm mùi kê giống nè thì bài thì ai mùi kê giống trong tròn liền chan các bạn mình liền các bạn trong tròn rộng sợi châu đau các bạn mình bàn các bạn ở đây ở đây dây chẳng bán này về tẹt tàu rừng tròn ấy phong tẹt tàu ở rừng thà trai tờ thơ giống cái hai cái tập cạnh nhung cái tập cạnh bên tẹt tàu rừng tròn này nè là rồi nó định cài giống nhung sập đôi bố rồi định cài ót che chui luôn này đang tập bị say đang vừa dùng say cùng che thơ say cùng che thơ cái hạt ót nhẹ là lực hạt ót cầm náo đấy nhá mình nốt đây mình chơi chập chấm buộc phiêu lồng ngông bọc luôn cái hạt mình nốt cầm náo à luôn ai lồng ngông mình che on chật mình che tôi chật chấm buộc phiêu lồng ngông bọc luôn ót cầm náo mình che on chật chấm buộc đường ai dốt thì thua đây về cao lang đang dùng công bọc luôn có ót cầm náo mình che chơi chập chấm buộc cầm ho đây luôn ăn thơ tới đòi phiêu phèn phọt đòi phiêu phơ bọc luôn cái hạt ót cầm náo được chưa mà nó buộc lại rồi nó ở trên chữ chạp ấy đi nhá, ở trên nhận được lực, rồi nó định cài, cái bộ bồ thơ ấy cũng thơ ấy cũng thơ mình đại chạp bà róm, đăng tập đại luôn đại đông tam châu việt na đại cái chặt chay máu nữa, chưa này chưa nô tư, ở tập miền tụng đọc luôn đang tập bị dùng, nhiều mưa sạt cài mướn, ở trên chui luôn ai, ở tập buộc khăm đang tập bị sai, đang na cái chui ban chứ, mà lúc mai dương vị chỉ đơn ruột định cài chứ, sạp, ruột nó sạp đôi bố ruột định cài chứ, ở miền cầm sai thế nhung. Chỉ vẫn đụng cài nhưng cũng khơi nhà tập hiệp bài nữa mày mày dân chưa đó nó dọc ngay nữa rồi nó đụng cài nữa kể vừa buôn châu ruộng non ca co sang từng cung bọc lúa nó là buôn ở đây thì đập về đây tụng mà đọc lúa coi dùng mà sông này sông nô phân này phân nô tập phân nà bán bữa tam thọ bảy ông tha ta hay ta nào đi thảo luôn thì phân luôn à ca phân chúng buôn chôn ở tây nó phân ta sông ca phân dồi bị ghế thì dừng sông phân kia ta phân ở kia phân dồi bắp lư và là rừng tròn pro để bắt rừng cao thưa rừng rừng bò dương để to để dương lục đầy thưa bạn bị bản ta mới lên phía nữa à tại hệ tân nào nè tháo tháp lời môi nó tới đầm nào để khôn ai nhường mỏng rừng sọc rừng tốt nó cứ chộp lại đầy bọc luôn nhường mỏng ca để dương từ păng pẹt chôn ở tây nó dương sông ca bẩn dồn sông ca này non bị kê ra bắn không păng pẹt còn dương păng bờ thoa còn dương păng bờ son còn dương hồi nào trong bờ tây mai dương păng rừng on trả chiến có păng dương này păng mỏ đong mỏ ca chỉ nuôi tỉnh tôi anh đang ban ban một phần ấy kê chui dương đang sờ mong phần ban thế vì tòa nhôm đang châu rôm thơ được luôn anh ban mà nô đây luôn nơi sập hiệp đây cái đúng vì chơi tập với sai đang với nhôm với ở đây thơ luôn anh anh đang thật luôn anh đang thơ ấy dập mình tên rồi sọc mày dương nhắc ban chưa cả tệ mày dương cái tham bệnh công sập đôi pu rô đình cài sập đôi pu rô nơi lầm mộp cả tập với đường si cả tập với đường của mâu rồi đường toàn hàn khang với lầm mộp về những thứ bị ngọc đây xa chấm lấy nữa hỏi chỉ bất mình làm sai thế soi từ trâu rồi chỉ cam bản chấm này ruộng đồng cày này ót chơi chui luôn anh sọc tóc ta trên bị đai bọc luôn luôn anh mình vớ bằng kì cái ta ruộng đồng cày trai ót nhóm bị mày chứ làm đôi po ruộng đồng cày bị kinh dây miên này nữa mà chỉ cần cần mưa tới mình thò mà đà đấy cái tệ bọc mày dương lượng lang tử hay dùng cung mày dương sọc ngay chân men nè na miền xã miền ẩm nai miền vô tây an là thưa tôi cho đất ban chơi thật thưa tư hỏi từ đầu này ca thưa đường từng ngõ nó đam bay ấy tha đam bay đam mà xí để xe mê thốn và cao cồn và cao trái tập nắng cho cái ca bà quạt chuồn ca từ lửa mồ phang về tới lạ pro chấm này tới chụp cục cho bạn đây xa đường ca rồi xí tôi cho đất hỏi miền cầm sải chỉ vẫn cao bao nhiêu bữa từ tam thò mà chiến chỉ vẫn luôn nơi tầm mà bay mà xí tật là mong là mà phật cả là mong làm thề bẽ nè riêng cái vì tìm tiền bản năng tác cho bạn bị chặt chạy mà bản năng nhôm khơi nẹp bùi và sang port anh nhạt ao nẹp bùi prau chỉ vô bảng scroll đá bẩn ở ba rồi nơi xe na xe nạ tam miên tam ban cột chơi của ai bàn đây thật tật phê thì chẹt tam phê từ nôm cô được phê thì chẹt thò mặt đá nhưng cần mưa bóng cho ba lo tha riêng cay mà nó bị tiêm tê tập năng ấy rừng nó có hoa cái tay vô lịch nè nhôm sau bay thà vì này nó có ông mình tầm này đòi có hoa bàn tay có hoa có bay đăng đấy nhôm xã cần mưa rục riêng cay bao nhôm tăng bị lơ lo đòi chơi cào không một ngày ta bị tiêm tê ấy dựng đạn ấy dựng nòm ấy châu để nòm ấy viện độ đằng hàng bàn tham mình tịnh mình tụi ta phần đấy ra tua toàn hà vì chỉ lại tranh thưa cá viên chôn mò kho pro cả đấy vì chưa ăn về
hay riêng cái vì mình đã tua từ ngoài nè tôi chỉ mình lôi cọp ở bố của si tập nữa sạch cái si bay ta mà chán mình trấy cái si bay ta mà chán à riêng cò là hám cái si bay ta mà chán vì này lên mà đong pì chán nè để mà đong đây là cây ta môi nè vì mình để mà đong cây pì bẹ cái áo mà đong ta cái play bẹ cái pì cái play cái ta chuột tật tiệt lọp tật bẹ cái áo pì cái play thật thật chỉ đơn ra tiệt nhưng cái mở riêng cái vì tìm tiền tập mà đong nè và nào vậy đây dương không thơ vì lơ pin đóng là hộ đo động bạ cai động bạ pran động bạ tăng khôn ai động bạ tăng kế anh nẹt phứ toàn hà nẹt phứ toàn hà miền rộng miền riêng đấy ọt không miền tì tục đấy ọt tiền chạy bình đấy chạy cột chạy cọn đấy ọt tiền bàn tháng về nực nực đo chậm đợi nấc thì đào nói tham vì mình toàn chốn toàn là khơi khơi chỉ vật nẹt miền trộm nẹt miền ấy cua chân này đấy phần vật đo về sập ngày đấy cơn ta khơi nhà khôn ai sầm nàng mình thấy sầm nàng na đây là một bàn xếp cục thọp ỏng rồi nơi sra mình tên vì ở miền ấy rồng chạm là ngày ngọc tới với nhé bà ta chỉ vật nơi miền này dụ nơi miền miền rừng thơ bây giờ đào kế thế khi tham miền cầm xá đấy không còn là thọ bày giáng rừng pành nhà côn cả rana côn hay bị sọt thì côn đấy miền thời rừng bày giáng nó thế để cua rậu đại châu khốn nữa miền này chấm này phải chia mỗi phiệp chỉ đại chạy đằng mỗi đại miền nằm lại cua rậu đại châu khốn miền là cả rana thọ thế chọn chui kê nát kê nữa cà lẹ bong đào kế nữa đại chỉ côn là thoa cua đậu đạn không luôn miền là phep bầu để sọt phep chỉ nẹt mình tôi chả đắt phep chỉ nẹt sao ampler chết đây đại chỉ thoa cua đậu đạn không luôn khơi đã bay giang thằng thế đại cua chạm dầu đại châu không luôn nè cái nào bên nó bên khơi nhảy thằng thế nhung pan đặc nén nè tao đặt tua mò đậu bay giang cá chả chư sạp mà khơi nhảy đại thoa nè anh đi trắng tóc hang anh nát tà bay thề tới prai pru tới đậu sạt đậu bột cồn mình khơi khơi là thoa đại vật tư tam hai tam bảy chay tập năng việt khởi nghĩa bị xe nữa panasat lâu vì miền với pala thì mỗi cái hạt sa nhà với pala thì pi thoa mà với pala sa nhà với pala nó cứ ca khởi nơi sang kha là thoa đại mình tiếng thay chỉ tiếng và sang pot thay chỉ vật chỉ tục prai pro bài thề từ đặc biệt sát lâu thay vì tiếng vì chấm ran lang và sang pot thay bài gì để prai tận vì từ lâu nó cứ bên này thay vì bài này vì prai từ lâu prai tận rẻ chỉ bảy trăm đặc biệt vẫn khởi nơi với pala vẫn thay mình prai tận rẻ hơi mau bấm bơm bực cứ chỉ mau là o bấm bay bực bấm buồn bực cứ chỉ pe arun là o bởi chọn đập pe nó cứ chỉ pe đây còn phong tại chấm ran pe lên nhảy pe đặt nè to là ngày đang chơi mau môi mau pe mau bay nó bàn giao sinh thật ngày lịch ban tầm rập sập hiệp bận pe đặt nó cứ vì lấy từ lâu ta khi vì từ lâu đầm nào vậy đầm nào từ đầu cao thì phải chạm sang kha ra thoa tầng lái miền tập bay nhom cao máu miền vây và thom ấy thì miền mà chầm mà vây thì miền phải chầm mà vây miền vây thì môi thì pe thì bay thì miền còn long miền còn mỏng ấy thì miền đã về đường và để sân thịt nó buông mai mà rau tăng ngày bài thì mình đó chấm ra từ đầu cả bài thông làm bài cả bài được một bộ tất nhôm khơi là một bộ tất bao bao rồi từ bóng tàu tôi hết thông hết bao pin tầm hừng hai bên từ đầu vậy hai bên từ đầu cả bài đúng không phần viên toàn đo lầm đáp toàn đo lầm đáp bài trong cái đầu ấy là bây giờ sang nhà vì pala nhôm vì pala cứ tháp prai tao lọp tao lọp tao lấn ca sầm co bài tao lọp tao lấn sầm co tháp prai sầm co tháp prai tấn cái bông tà rè ngày cái bông tài tròn lo vây cái bông tập thom cái bông bình vây vây sọt sải vây ấy cua cho chấm pe ấy giăng chỉ đàm mà nên cái hai ta sa nhà vì pala ta sam pot tha đi trắng mình tiền mình tốt ấy khơi tha đi trắng ta sam pot tha chỉ tốt ấy khơi tha chỉ sọc ta sam pot tha anata chỉ bạc thom chiến ấy khơi tha bị anata miền anh miền kỳ nên cái hai ta sa nhà vì pala chấm này mới tiết thom mà vì pala nhom alo tới chả cọ cọ tới lo sao ngay nè sao ngay là một nụ khôi một nụ khâu một nụ tôi chả đất còn là khua các ba là hàm tích và cài tay hề và cài cận tích râu xì bằng pol kê bằng plan kê kê bằng bánh kê xót mà hà chôn đòi chân sau nó bỏ thay chìa bằng đất thì ta thò mạng vi bà là à cọ tơ lo lo tơ à cọ nè bộ nè lạc bong bộ nè nặt kê bộ nè chùi kê nó bộ nè sân cửa kê nó vừa tơ chìa bộ cô tàu tiệm bộ cô kê sau nó bỏ thay chìa bằng nụ ọt bàn ca ấy nhàng chìa bình mò thò rõ bỏ bằng đất tơ chìa thò rõ bỏ piê piê tơ chìa bằng đất sắp ngày nữa bộ khá bằng ca như kê bình bật tốc sau tơ chìa nè miên sạm miên vô tại chỉ cái đầm cao là cao mặt đất ăn nụ mặt đất này chẳng bắt từ còn phần là nẹt miền thoa chỉ mặt đất mềm mến á nẹt miền chất cả na mu thì ta chui từng cua kê mến ra ban kê mình cái ban người được ăn kê mình ao mình pơ đầm cao tha tôi tiếp bây giờ từ cả thoa mặt vị pala sập ngay nó luôn nơi giang tài nhóm miền ta sàn nhà vị pala đang thoa mặt vị pala miền tập pi nữa sập ngay nhóm cần mơ à bộ sàn thoa mặt vị pala giang bây giờ chuồn cam mà nụ khôi chứ sao mà nụ piel bạt xa chanh lai vì tô chanh ấy đang rom chiêng hay kê khôn ai bằng hai kê chê phải trao khnien dây đường à phe dây đường bàn ca sao mồ kê cạnh
cách mua cái lệp po cái và khôi cái bấm po bấm po po làm miên bấm bật nòm hang oi ao và che kê xong dù dù tới tới cái son là mọt thà chỉ nẹt nòm mục chỉ nẹt che đằng ấy chỉ nẹt sai ha chỉ khơi thò mạo bị bả lạt đấy vì khâu chặt tập hiệp bật á ta bắt đầu mà nụ khôi mà nụ piel bạt xa xong mà nụ chăng anh đang khai thò mạo bị bả lạt chậm nay aka sầm coi về đường anh đi chăng tục hang anh ta nó tôi im pi tập hiệp bật nó anh đang khai thà sai nhau bị bả lạt sắp ngay miên nó pi giang nữa sắp ngay dây sôi sợi dây khay sôi sắp ao ta nà nà bà cái thơ chút nên đang đang tập bài à thò mạo bị bả lạt sạt lô bị lưng ngùng nó ca ca sầm coi khâu bữa thà từ trầm trơ người thà thơ trầm trơ nó anh game rob an thì tại bữa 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 thơ chút ao lập bài nó cứ lập bài giang mỏng cứ thà lang thơ thông mầm phết giang thơ nòm mộc kê nòm mộc ai một sạt lô về chẳng sắp ngay miền tây rừng chẳng ở sắp này á miền là sa nhà bị bả lạt thò mạo bị bả lạt tập bài nữa chạm bờ bên nào mới tham gia đường đường tiền nơi không thay nó tham quan à cho rôm lại dây tích dây tập năng dây bị đường cái tệ tham gia dương có thà cầm rô đội po cầm sập đội po rô đội cái bữa nhôm xạ cận bữa chỉ vận đại sập đội po ta miền này đi rô nó đã bay tầm một xì ngọp tới của pro thà đường xì này pro thà đường xì nó kháng với bản ngọp soi chào là tê chẳng thế rô đội cái này có sĩ đế và cả câu đôi tật kia sĩ đế sẽ bị thôn hát chơi chui luôn tiền giảm á à rô đình cài này ót chơi chui luôn pran ót chơi chui luôn ảnh cả thợ lao đình po rô đình cài này đăng tập về đường sai nhiều bơm cài á à tập po chào với đại chơi chui luôn viên là cả ót đấy đăng tập về sai chẳng thế ở cái chui chẳng thế giăng sòng máy á ót chơi chui luôn mày giăng chơi đó là rô nâng tập hiệp chẳng giăng bàn chỉ cọt thà có một rô đội po cũng sập được phù hộ đến cái bị mài dương miền này đây nè nhôm tham bệnh thừa trầm trai ban cái hà tha trầm trai thì mình ăn po nhôm group kia bản năng tết mà còn dây tít tuôi tam sâm cua đỏ pê về liền mình dây chỉ đó là chọn bộ sợi vì cái tệ năng mũi khi tham miền phải giỏi đây cả để kê lực lái miền này bảo kê đấy ลูกป้อนวิปลาสเมียนในอย่างไม่ถึงวิปลาสทั้งปลายท่าตลอดตะลันอยู่ปีเลือดตะกร้าวปีเชฟเนี่ยสนามสนามตะเชฟเชฟเนี่ยสนามเลือดตะกร้าวกร้าวตะเลือปีเมียนตะจีอดเมียนปีอักระตะจีล้อครับวิปลาสโดยเปรียดตัดอย่างมือสับเพียเปรียดตัดมั้งได้เวรีล้างปีตื้อคางกาดแม่เนี่ยวันดำนาในเปรียดตัดคือกาตะนาอยู่เปรียดตัดได้เตยโหลดดำนาเตยโหลดวิเตนาวิเตรอกาใบเอาไว้นาได้เตยจินได้ยังคือเตรอกาอ้อให้อัดทางกระตะพิซาบลัยอัดทางกระตะนั้นปลายท่าเตรอกาอ้ออาไว้น่าได้ดำนาเต้ก็ดำนาเต้ากะอ้อนของยมกันมึงปุ๊บเต้ก็ได้ไปเปล่าองหลังก็โซ่ต้องไปเปล่าองเลยชีวิตบ่ยมก็ได้การมดยมเลยโตอ่ะแล้วยมทมหอยอายุประมาณสามสับสายสับติดเตี้ยนั้งห้าสับบาทอ่ะท่าเวียเต้เลยเว้ยท่าเวียเต้กะอ้อท่าวันเราไปขนมจัดล้อนั่งอ่ะดาวินายกาบิปัลละกากาสำกอลบ่ยมวิเคราะห์สัญญากาสำกอลเขายังทำแบบไปได้ไปติดเต็มเลยอ่ะงั้นไปติดจับดามจับดามบินกับนาเลยเราไปเมาประมาณจีดอปหรือมันต้อยังท่าไปติดกับปงแต่เป็นเนี่ยกระปงตะลอเยี่ยมลอเปลอให้คือทั้งไงตลอดไงตัวตะเปรตต้นเวียจับดามดอมมองใบมองบ้วนมันยืนทับเปรตต้นอ้อสระดังกดเปรตต้นกระปงวินเดียตามเปิดตึกวินเดียตะลอหนึ่งขนมจัดลอหนึ่งบิ๊กเมียนได้จำรานพะเนี่ยปานเดียสมกอทาวิเมียนเวยกู้จำรานเวยกู้เป็นจันเปย์วิเลียกู้เป็นจันคาตาสัญญาวิปลาจังเลยยมวิปลาจังอ่ะเรียงกายบอยยมเมียนปฐมมาเวยน่าอ้อพะเนี่ยตามเปิดตึกตั้งปีก็เดชสันทีน้องปูไม้ผับโว้ผมประเดชสันทีวิญญาณเมียนเพลี้ยมคือรองจำกาใบทะเลเพลี่ยมดำนาเตะติดมาดองติดมาดองติดมาดองตะบงแล้วไอ้กะละละคนอันซาจะเจียดซามติดได้เวนเดอร์น้องปูมาได้นะไปได้สอนเทวีเนี่ยน้องเตาเนื้อซาจะเจียดเชียมเมียดาไปด้าน้องปูตะบงซาจะเจียดซามติดมวยขากะละละไปให้น้องตมหุ่มเจาะยมโยจองสบือจองสบือจองสมาร์ตจะลุกน้องตึกเอายมกระลอมเปิดดองแต่เจียดซามติดมวยได้ไปจบน้องจองสบือปัญหาตะบงได้เมียตะปนน้องผมเปิดไงกลายมาเวทีจีอัมบูเตะเวทีจีจิตตักติดมวยโต้เข้าไปมุนแต่ทงอยู่มุนแต่จิตตักเปิดไงกลายมาเวทีจีขันเนี่ยเตจิตดอมขับขับได้สลายสารจิตบายจำได้สลายกรรมจีเครื่องจำได้สลายอุตโต้กลายแต่จีอันนั้นจีเครื่องจำจีเครื่องหนุกมร้องอาตัวนั้นเวทีจีขันเนี่ยขับขับติดพอตัวมาเวทีจีปัญญาขาดอกขนายดอกไอหมอจะจิตติรุโต้โต้หมอล้อดอลบานจีหมาดอกไข่เริ่มบุญไข่นั้นการเจ็บปีปวงมาได้บ้างก็เหมือนเตาดอกไอ้มันเตาดอกล่อไอ้
ឆ្នាំ 2 ឆ្នាំ 3 ឆ្នាំអាយុត្រឹមដល់ 6 គេថាពេញវ័យរហូតដល់ 20 5 ចាប់ពី 30 គេថាមិនឈានហើយឈានចាប់ដើមចូលបច្ឆមវ័យអីទៅហើយ 30 40នោះប៉ុន្តែតាមពិតទៅរកការបៃទៅថាគេបៃតាំងពីពោះម្ដាយគេវាទៅរហូតនេះនៅក្នុងទីហ្នឹងនៅក្នុងចន្លោះហ្នឹងដែលយើងសម្គាល់ខុសថាម៉េចមានវ័យបឋមវ័យទី 1 វ័យទី 2 អាទី 1 និងទី 2 ជារឿងគួរឲ្យប្រាថ្នាអវ័យទី 3 ជារឿងឲ្យគួរឲ្យទុកសោកជារឿងគួរសោកស្ដា
ហើយធម្មជាតិនឹងបានចាត់ចែងឲ្យយើងទៀមទាថាល្បោះដែលយើងត្រូវនឹងរូបយើងទោះឃើញសក់ស្កូវក្នុងកោមហ្នឹងថាតាចរិយាមានអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែតាមពិតសង្ខារធម៌បែកជាប្រចាំគេថាតាចរិយាចរិយាដោយបរមត្តគឺវាទៅរហូតនោះក៏ចរិយាដែរនោះប៉ុន្តែយើងទោះឃើញសក់ស្កូវនេះទោះរាងកាយនឹងប្រែប្រួលបានយើងថាចរិយាតាមពិតវាចរិយាយូរហើយតានឹងគេហៅថាសញ្ញាវិបលាស់វិបលាស់គឺអញ្ចឹងខ្ញុំវិបលាស់ សពថ្ងៃការសម្គាល់ថាពេលទៅជាបណ្ឌិតទៅពេលក៏វាប្រឡាស់ដែរខ្ញុំមនុស្សខូចមនុស្សបាត់ផ្សារសោះគេដាក់ឲ្យនាំមុខគេគេឲ្យនៅលើគេគេឲ្យឈ្មោះថាបណ្ឌិតអ្នកប្រាជ្ញអញ្ចឹងទៅហ្នឹងក៏វាប្រឡាស់ដូចគ្នាបងយល់ខុសពីលោកបងខ្ញុំយល់មិន ពេលថាកុំស្លាប់ដូចពស់រស់ដូចអង្កែបអូនគិតផ្សេងពេលហ្នឹងគេចង់និយាយអញ្ចឹងខ្ញុំកុំស្លាប់ដូចពស់រស់ដូចអង្កែបវាមានខ្លឹមសារអីទៅជីវិតហ្នឹងនិយាយយ៉ាងខ្លីខ្ញុំពេលដែលពេលណាដែលខ្ញុំពិចារណាមើលខ្លួនខ្ញុំឃើញថាវាមានតែធម៌បីទេក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃណាទីមួយការដេកការសម្រាកសម្រានហ្នឹងសត្វក៏មានដែរមកគ្នា អីទៀតស៊ីសត្វក៏មានដែរការស៊ីការចង់ការស្វែងរកចំណីសេះមេធុនបើសិនបើពិចារណាខ្លួនឯងមានតែធម៌3យ៉ាងហ្នឹងអត់តន់ឃើញអីពិសេសលើហ្នឹងខ្ញុំជីវិតហ្នឹងស្មើនឹងសត្វបាត់ហើយអត់មានតម្លៃទេបើវាទៀងទាត់ទៅមិនអីទៀតណែវាប្រែប្រួលបៃធ្លីទៅទៀតអត់ខ្លឹមសារត្រង់ហ្នឹងទៀតបើថាវាអមតៈទៅវាជារំកល់រំកើងវាទុកទៅប៉ុន្តែវាអត់អមតៈទៅទៀតដល់ពេលអញ្ចឹងគួររកអវ័យវិសេសចូលទៅក្នុងខ្លួន ក៏បីចម្រើននឹងគុណធម៌3គុណ3យ៉ាងករណាគុណភាពជាអ្នកមានមេត្តាករណានិតសោគេសង្គ្រោះគេជួយគេធ្វើល្អដល់គេសាងប្រយោជន៍ដល់គេមានដល់ហ្នឹងឯងមួយវិសុទ្ធិគុណភាពជាអ្នកប្រព្រឹត្តសុចរិតសុចរិតទាំងផ្លូវចិត្តទាំងកាយទាំងវាចាបញ្ញាគុណការយល់ដឹងចំណេះវិជ្ជាឃើញថាហ្នឹងមានតម្លៃ ព្រោះចំណេះវិជ្ជាការយល់ដឹងវាជាហេតុមួយក្នុងការជួយសង្គ្រោះជនដទៃដែរយ៉ាងរាល់ថាជាប្រយោជន៍ជាខ្លឹមរបស់មនុស្សពូសត្វវាមានការយល់ដឹងអីទេសត្វឃើញថារឿង3យ៉ាងហ្នឹងទេដែលគួរចម្រើនក្នុងខ្លួនក្រៅវានោះគ្មានទេវាមិនដឹងថារកអីត្រូវដាក់ខ្លួនឲ្យវាផុតពីសត្វខ្ញុំយកឡានមកដាក់ចូលខ្លួនទៅផុតពីសត្វក៏មិនមែនដែរសត្វវាអត់ឡានជីប៉ុន្តែវាដើរដែរនោះវាដូចតែយើងដែរទៅមុខដូចគ្នាយកលុយមកដាក់ចូលខ្លួន
อำนาจอำนาจโจมอกดะมอกนอมกาตุจรัตไทม์เมียไอ้พอพิสัตตะเตลอนดะสไอ้กุมดะสไอ้กุมพอพิสัตได้ญุยกสไอ้กราวไปเรื่อง3อย่างดะตอยพอพิสัตไว้อ่อนมีนติมีแต่เรื่อง3อย่างดะนา1ตกงพอพิสัตแต่บ่ยกไอ้ផ្សេងផ្សេងดะโจខ្លួនទៅឲ្យផុតអំពីសัตដូចមិនតាន់ឃើញរមឃើញណាសម្រាប់ការយល់របស់អាត្មាថាតែរមឃើញទេអញ្ចឹងបានជាប្រសាពុទ្ធប្អងបំពេញនៅរឿង3យ៉ាងនោះករណាគុណវិសុទ្ធិគុណបញ្ញាគុណប្រសាពុទ្ធបូរបូរគុណ3ហ្នឹងអញ្ចឹងបានជាព្រះអង្គជាទីតម្កល់តម្កើងជាទីគោរពរបស់ទេវតានិងមនុស្សទាំងឡាយណាព្រោះថាព្រះអង្គបូរបូរគុណ3នោះចំណែកយើងតែមិនរកធន់នឹងណាមួយដាក់ចូលខ្លួនទេមិនខុសវិសាទទេស្លាប់ទៅដូចតែពោះរត់ដូចកែបពឹងខ្លួនឯងបានជួយខ្លួនឯងបានដល់ទៅយំស្រែកអញ្ចឹងហើយនឹងរស់ទៅធ្វើអីអញ្ចឹងការយល់ឃើញខុសគ្នាមិនមែនខុសបរិយាយទេសំខាន់ឲ្យតែលើកអំណះអាណាងត្រូវតាលពូលយល់ឃើញត្រូវដែរពាក្យមានន័យច្រើន
sầm rạp rừng cà tệ đẹp mà lực là nó nhôm vô dạng mất ai sầm rạp chia phải giới có với mình khỏi đây nhôm bộ bị đại kê này dê giống vì miền bầm non rồi bỏ kê ai bầm non rồi bỏ kê nữa nghe dương mình ai vô bầm non bỏ kê ban thằng sống ai thà kê trong dây ấy nè khác hay thà mình sạp đôi po như thà po không pư po còn còn bị đôi po lên chẳng thấy dây mà giang thấy bắt đầu tham cha na bị cà tệ bỏ po thà sạt po nữa nghe rồi nó đã bay tầm xì thế, sầm khăn rừng ca xì, cả na về chập chầm này bị bàn thấy bị chụp thơi được không? Bọn tôi bị chầm này bỏ về tập bàn lề tới về chập đam trên đường nào thơi ca thì đó. Chỉ bật bỏ về cứ bị tê đã bay tầm ca xì chọc, sầm khăn rừng ăn nùng. Hai bữa slap tới ngọp tới cột miếng làm xa đại sạt bùn, ngọp tới pro ul chầm này nữa, lề chầm này chỗ ngọp tới. Nè rồi nó đôi cái nhưng mà ai chơi luôn ai bán chứ mà nó luôn ngông, mà nó tuôn chơi đây mà nó ọt cầm nào, bưng bẹt thì chôn đợt tới. Đang tập bị say đang tập bị thâu vì giờ chỉ cà bán mà nô ruồi nơi giống mình say thâu thì nhà mà này thà cùng ruồi đội po cùng sáu đội po ruồi đội kẹp và là tròn nhôm nhôm cả tệ giang mày đợi bán chỉ phải giói mình khâu thế nhung bị giống giống nữa bị hôm nay giờ người thà mạch đào miền bay sầm đầy miền buồn mày nọ cặp bay bay là xa bay đọp thật nam pram còn chọp tom là no môi này cái dây nóng đây xem xem này chàng chỉ bia chỉ nè chỉ mía chẳng mỏ nè khác cái thằng mày ôi đang ta dưới đang ta cầm mọt cầm co ta đang ta bị kích đấy địch bia chứ bom đại top to nà thế ở ta nà cái dầu chỉ nè đang chỉ mía ta phải là tập hòn mỏ bộ khôi nữa tập bộ khôi chứ thợ bàn tam chật à bộ này căn cái tệ khâu nó cái thà chàng địch bia nó biết là bộ lấy thế đang ta bị dùng sai chẳng thế hay cái thà cái bia tiền nó căn dầu cái tệ khâu ta sản phốt bom đại chàng đường cọ thì mà đại và thu và thôi chỉ bộ hồn bừa cọ thì bom đại chanh đi và này dương can vô có tệ không nhá bây giờ ao có tệ năng trứ dương quạ bay bị vô trong này xề thả phải xàm phốt bom chanh hói bom mình là bồ tê rừng cam một côn rừng lô có thoa bây giờ mình đại bàn nang của chơi muôn nà tê mình bàn nang của chơi muôn mía tê rừng cam bàn nang của chơi luôn chanh chỉ bây giờ cứ thả cho chanh nhá rừng rừng cam bàn nang của chơi nó bây giờ mình chụp không rừng tê bom mình là bồ tê là bay ở phải giàu cam bàn nang của chơi nó rừng ở phải giàu và nó mía về chín nha rừng nông à chín nha bà rừng ta đào lô cái thoa nó phụ mía bàn mộc bàn mọt bàn dịa bàn liệp bàn kê bàn năm nay bàn sạn nó cứ bàn ăn của chơi giờ bà nông lô sập bờ tầng lại lô mình thơ thì bàn lô mình đai bàn đai bàn đai ai bơ cọ nó thơ bà lô thế thơ ta mình chặt hay lô chặt tại đây nghiêm nó mến đi kì mình chọn gì chẳng thì và đẹp can giàu có tệ không có tham mình đang tập vui một bài giờ tới chan chỉ bia anh à thơ ấy thơ tới nà nà cái kháng cái cát mía tới ai nơi cầu nguyện hậu tới cái bên trong dây dằng tì nhà can dầu có tệ viêm đôi khi nhau mà đàn pol nhôm cột prostate cột khe bàn năng cho thà mà nòng pel ngày năng châu rôm chạy lệ chấm po có tệ năng mũi nhôm bàn dầu bàn năng chấm đàn pol liên nhôm mà sạc liên đi côn chạm pel cầu tiền